37 ayat 1 dot ayat 2 Daud tapak puno peliat. Damai di bata na sumurong siyan salhut na roha. Ima na mangaramuti ate-ate luhut pikirannya. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan tayo. Amin. Huria na hinahulungan di bagasan Kristus Yesus. Hatan itu hatta di hitabon nginon ima di apala ujung di tahun 2010 siya ng Taborus ate amang ilang ima natarsurat di Rom bituwalu mamuka siya ayat 30 sada rodi ayat 30 siya Rom walu ayat 30 sada rodi ayat 30 siya hujahau madihita saluhutna takas mata payutihut di bagasan Tuhan tabi songlong na bidok bisi ope ahama dohonot tadisi molo debata dohatta isema alotta dan diolani ibana anakna sendiri tung dipasahat dohmok kopita saluhutna tagamo ma so basa-basa horonna rapon ibana salut nai tuhita ise mangaluhon akan na pinilit ni debata ay debatado na mamito ise do na madang uhum hamaguan nung namate Kristus Yesus lo bitahe nang mulak mangulo di siang ni debatado ibana mangudiok kita. Dia manirak kita siang holong ni rohani Kristusi.
hapor suhod do manang hagugutan, manang pangalelew, manang haraparon, manang parsay maraon, manang mara, manang podang pe, hopar tuna tersurati, humakkopodo dibunui hami manipatari, songo biru-biru si potongod do hami dirajuni, alay adudo hamonangatta disalhut nai, hinorhon ni na magkaholongi kita. Ay gumosdo ditipon hakku, dan terbahis sirak kita, sian holong ni rohani di bata, na di bagasan Kristus Yesus Tuhan tayo. Manang bahenon ni hamateya, manang haluluan, nang bahenon ni akas, nang bahenon ni akas surusuruan, nang akka harajaw, nang namasan wai, nang namasa sugut, nang akka hagugo opek. Manang baheron ni nadigitjang, nang nadituro, rodi nasa na pinagpanapi, ido yang sahatna. Selamat menjelang tahun baru. So semangat, hado mangat. Na umihitir doa, alanya no masih sisa dosa atau bisa dinaik. Anggo so semangat tak pasatan hata di Tuhan. Selamat menjelang tahun baru. Selamat menjelang tahun baru. Isi na semangat do pe martuju maju. Dan sana ina, dan sana pe hidup untuk Tuhan. Ido kanina biar hirana seseorang do roh mulu terlebih tadi. Sahalina, selamat menjelang tahun baru. Selamat menjelang tahun baru. Ido pas deui. Buntung marang malete ang buhatan di bata ikut semangat tuh. Aido bohal minggu kita. Ido kan, ala gua takas ido kena tali kata manusia hidup bukan dari makanan saja, tapi dari firman Tuhan. Nah, di hamu apa ginang? Lasrohate. 3 jam naik, sada 2 tuh opat jam naik ya, pakin naik kan, opat tadi 20, 240 menit, ido, 240 menit naik, salpuma, nabrugi, ido, salpuma nalumuni, salpuma nahatcidi. Ido ama? Neng rumah lebar, neng rumah dauli, alami, para di roham, bukan roham, papos rohamuna, unang tahu tekam, unang biar rohamuna, ala buha, ala neng roh nama dauli, ala neng roh nama lebar. Dan tari lu beiba, dan tahu tabe dirion, dan bumi hitir be tarik toko, ibu kan? Tidak ada lagi keraguan, tidak ada lagi kekhawatiran amang inang. Alam memang hata itu hata nama dok pos niroha di bagasan, hapor sayang, pos niroha di bagasan, hapor sayang. Bertudu maju hamu manginang isa na so posuhan na di pala borminon. Tangan mate. Rati sudi Marcos ni roha. Ido? Amin? Amin. Ido. Kusudi to Marcos ni roha. Nang pe. Ido kan adong garis merah. Nang pe. Tanda tanya. Ano nang pe. Alay mo no porsean kamu. Pos doro kamu kan. Ido kan, gunak tanda tanya di kudion, di belakangnya ada apa. Aleno kena tadi kata kekhawatiran, ketakutan dalam 1 hari cukup. Hari esok adalah dan keputusan Anda sungguh. Ido kan, dan kalau mau tahu namanya, waktu yang giring jam 00 tank, alih pamiluan, tuh dia kata.